Quelle est la coïncidence la plus étrange que vous ayez vécue personnellement? Je suis allé à la fac et j'ai rencontré une jolie fille. Où êtes-vous allé au lycée? Demande-t-elle. Vous n'en avez jamais entendu parler? Je réponds. J'ai grandi dans une ville de 1200 habitants et j'ai été diplômé dans une promotion d'environ 90. Essayez-moi, dit-elle. Et c'est là qu'elle a commencé à découvrir que non seulement elle en avait entendu parler, mais qu'elle avait failli y assister car sa famille avait vécu très brièvement dans une ville voisine pendant son enfance. Nous avions des dizaines d'amis en commun et avions apparemment passé notre jeunesse à nous manquer de peu. Plus tard, après avoir commencé à sortir ensemble, nous avons appris qu'une de nos amies communes essayait de nous arranger une rencontre depuis des années. Elle a éclaté de rire en voyant que nous étions enfin ensemble, sans aucune intervention de sa part. Je l'ai demandé en mariage et elle a dit oui. Nous sommes allés dîner avec nos parents pour qu'ils puissent enfin se rencontrer. Ses parents arrivent au restaurant et voient les miens. Sa mère lui dit « Oh, tiens, c'est le nom de mon père. Alors, c'est ton fils, hein ?» Ils étaient collègues de travail depuis des années. Bien sûr, on est mariés depuis 11 ans maintenant. On a une belle histoire d'amour. On compte bien la garder.